Inuusuttuaqqat paarsisui angalaqataalu 90-it tungaanoortut futsalimik unammiarnikut Tasiilamiit Kitaanut angerlarneq ajuleqqapput. Inuusuttuaqqallumi angallassisuilu siusinnerpaamik sapaatip akunnerani kingusinaarlutik angerlassagamik uterusuleqqapput. Angalaneq una akissarsiutiginngilarput, kajumissutsimik suliaqartuugatta arlaatigut iluanaaruteqarfiginngilarput. Taava sulinissagut annaassavagut taamaasilluta immaqalu feriassagut pilersaarutaanngitsumik makkunannga atortariaqarlugit kinguartitsisaqattaarnermut. Inuugujoq, pingasunngornermi aprilip 20-ni Qanorooq, isiginnaarluarisi. KNI-p pisortarisimasaa Peter Grønvold Samuelsen arnanut arfinilinnut kannguttaatsuliorsimasutut qaammatini pingasuni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu ippassaq marlunngornermi eqqartuunneqarluni pineqaatissinneqartussanngorpoq. Aqqut sakkortusimaqisoq arnani pineqartuni arfiniliusuni pingasuusut Qanoruumut ammasumik oqaluttuarput. Eqqunngitsumik pineqarsimanertik ilumut uppernarsillugu eqqissiallannartuusoq inuunerullu ingerlateqqinnissaanut nukissaqalernertik oqaluttuaraat. Arnat ukua eqqartuussivilersuussinerup naammassineqarnera naammagisimaaraat takuneqarsinnaavoq. Qujavunga. Saagi kiisami naammassimmat naammagisimaarpara. Qamuuna ilukkut eqqissiallannartorujussuuvoq naqissuserneqarluni ilumut, qanoq unioqqutitsisoqartoq. Iluaq, kiisami naqissuserneqartoq, eqqortussaq angorusullugu uunga pinikuugatta sorsuutigut tusarneqarput. Eqqartuussivilersuussineq pingasoriarlugu kinguartinneqareerluni ippassaq sisamassaarnarneqarnerani naammassineqarpoq. Siullermik arnat tallimat unnerluussisuupput, ippassarlu eqqartuussivilersuussinerup naammassisussanngornerani arnat ataatsimik ilapput. Eqqartuussivilersuussinerup aqqutaa tarnikkut assorornarsimaqisoq arnat oqaluttuaraat. Soorunalimi aallaqqaammut sakkortoqaaq, panipput ullut 14-eqaannartoq tunniussinissaq aalajangiunnikuugatsigu. Taavalu aqqutaa imaannaanngissimaqaaq barsili nalaani taama saagimik sakkortutigisumik ilaaffeqarluni. Tunniussinitsinninngaanniit piffissaq taanna ingerlasoq sivisunikooqaaq, inuttut ilaqutariinnitsigut allatigullu naleqarnikorujussuuvoq. Kiallunimi immaqa kissaatiginngilaa inoqatini ilaa, politiinut tunniutissallugu. Kisianni uani tassa uagut nalusimanngilarput eqqunngitsumik pineqarluta. Aqqutaa imaannaanngitsorujussuuvoq. Aqqutaa pikkunarsimaqaaq, toqqorterluni kanngusulluni, imminut tunniuterujussuarluni killissaqaangerlugu, iliuuseqarnikuulluni, nukippassuarnik atuinnarnikooqaaq. Kisianni aamma nukkattarpugut nalunnginnatsigu eqqunngitsumik pineqarluta, ja, tassaniippoq. Inuunertillu eqqissillutik ingerlateqqissinnaanngorpaat. Huu. Soorunalimi ilaqutariittut inuunerput taavalu suliffipput, eqqissilluta ingerlaqqissinnaalerpugut. Pikkunaqaaq. Una kanngutsaatsuliorneq taamatut suliffeqarfiup iluani eqqarsaatigalugu, nipangiussimaneqarneq, ersinngitsoq ilumut naqissuserlugu eqqunngitsuusut pissutsit taamaattut, eqqissiallannaqaaq. Suliffeqarfiup iluani kannguttaatsuliorfigineqarsorigaanni piaartumik iliuuseqartoqartassasoq Jonna Lyngep kaammattuutigerusuppaa. Neriuppunga, tamakkua ammanerusumik eqqartorneqalissasut taavalu aamma eqqunngitsumik pineqarsorigaanni iliuuseqartoqassasoq. Peter Grønvold Samuelsenip illersuisuatalu aamma unnerluussisussaatitaasut suliaq Nunatta Eqqartuussisoqarfianut ingerlateqqippaat. Taannalu nukissaqarfigalugu arnat naapitagut oqaluttuarput. Arnat tallimat kannguttaatsuliorfigineqarnerat eqqartuussutigineqartoq eqqartuussisup politiillu ippassaq nalunaarutigigaluarpaat, arnalli arfinillit matumani pineqarput. Inuusuttuaqqat arsaattartut paarsisuilu katillugit 87 missaanniittut Tasiilami kitaanut angerlarneq ajuleqqapput. Inuusuttuaqqammi U15-it Tasiilamut futsalimik pissartanngorniunnermut peqataareerlutik arfininngormat aprilip 16-ianni angerlartussaagaluartut aallarnissaat kinguaqattaarluni ilaat siusinnerpaamik aatsaat arfininngorpat angerlarsinnaapput. Unammiallu aamma sungiusaasut angalasussallu angerlarusukkaluarlutik erloqisut B-67-it sungiusaasuat oqaloqatigigatsigu ilaatigut taama oqarpoq. Inuusuttuaqqat U15-it Tasiilami siullermeerlutik GM-ernerat nuannersumik misigisaqarfiugaluartoq naggasernerlunneqarpoq. Unammiaqatitik allat assigalugit B-67-ermiut arfininngormat utertussaagaluarput. Taamaattoqanngilarli. B-67-it sapaatip akunnerani kinguaattoorlutik siusinnerpaamik arfininngorpat angerlassapput. Taama neriuppugut, neriukkaluarpugut aamma meerartagut aamma atukkusuttukassaagamik holdit tamarmik. Arsaattartut, sungiusaasui, dommerit allallumi angalasussat aallarsinnaannginnerannut Kulusummi Tasiilamilu sermernarsinnaanera imaluunniit Nuummi silap unerisimannginnera Air Greenlandimi tunngavilersuutigineqarpoq. Unammiarsimasulli angerlarusulluinnaraluarput. Angalaneq una akissarsiutiginngilarput, kajumissutsimik suliaqartuugatta arlaatigut iluanaaruteqarfiginngilarput. Taava sulinissagut annaassavagut taamaasilluta immaqalu feriassagut pilersaarutaanngitsumik makkununnga atorfeqarlugit kinguartitsisaqattaarnermut. Inuusuttuaqqallumi angerlarsilersimapput. Angajulliit 15-iliisussat, taannukarliit 13-iliisussat, 13-inillu ukiullit. Malunnalaarpoq taakku nukanganerpaat taakku angerlarsilaartarput. Uku angajullerumaat ernumanarpallaanngikkaluarput kisianni aamma meerartatsinnut qasunarpoq taamatut apuunneq ajulerluni apuukkusukkaluarlutik. Tasiilami timersoqatigiiffik ATA meeqqat unammersuarnerannik aaqqissuussilluarsimasoq sungiusaasoq oqaluttuarpoq. Tamanna aamma ATA-mit ilalerneqarpoq. Aaqqissuussittaq tamakkerlugu iliagaatigaanni unammersuarneq uagut ATA-minngaanniit naliliilinni ajunngitsumik eertaruk, angallanniarneq taanna kiisami aanartertigilisimavarput. Sulimut aamma unammersuarneq aamma silaannartik suli aanartertigilivarput, Grønlandi aarluiseqattaaginnarnera qulaattuni. Inuusuttuaqqat sungiusaasuisa dommerit allallu angalasinnaannginnerat Air Greenlandip silamik peqquteqarnerarpaa. Unammersuarnermili aaqqissuisut Tunumi angalaniarnermi taama pisoqartarnera takornartarinnginnamikku timmisartortitseqatigiit isornartorsiorpaat. Aamma Air Greenlandi salliussisannginnera maani kangiani taanna uggornaqaaq taamatut allapinnginnamikku ilaa kitaani angallanniarneq taavalu sila peqqutaatillugu maanga angalannginnertik. Immaqaluunniit angalaniarneq silamik peqqutaatillugu unitsitsiinnartarneq ullut sioqqullugit ilaa. Taanna pissusissamisoorsorinngilaq. Sermernarsinnaanera silallu unerisimannginnera ilaatigut peqqutigalugu timmisartuussinissat Air Greenlandip kinguarteqattaarpai. Unammersuarnermilli aaqqissuisut oqarnera malillugu pissutsit qangali taamaattut nalaattarpaat. Unammiat allallu angalasussat sooq sapaatip akunneranik kinguaattoornersut Air Greenlandimut apeqqutigaarput imaluunniit nassuiaapput. Sila unerisimannginnerat sermernersinnaaneralu peqqutigalugu taamaatitseqattaartariaqarsimavugut. Imaakkami Kulusuk mittarfia de-icingimik sermiiaateqannginnera aamma tassani isaasalerlugu nipilersoqataasorujussuuvoq. Sermersuaq itivillutik timmisartoraangatta suluusa imaattoq kissarneqarsinnaassaramik. Taamaasilluta timmisartorsinnaalluta. Kisianni mikkutta silaanermillu imaattoq sermernartunik peqarpat qangattarsinnaanaviannginnatta. Unammiarpassuilli angalaqataasullu angerlarneq ajuleqqasut Qaqortormiut iluatsitsinerupput. Air Greenlandimi nassuiaanera naapertorlugu ippassaq marlunngornermi sermernarsinnaagaluartoq Qaqortormiut Islandimiut timmisartuanik attartorlutik Kulusummiit Narsarsuarmukarput. Soorluliuna allat angalagaluartut Air Greenlandimiut angalasinnaasimanngittut? Nammineq attartuisup akisussaaffigivaa ilaasutik qanoq ingerlatikkumanerlugit akisussaaffik taanna nammineq paarivaat, tigummiarpaat. Uani K33 pineqarami. K33-miut snescootererlutik angerlatit imaattoq atorlugit Kulusuliorsimapput. Uagut taanna periarfissaq atorsinnaannginnatsigu. Soorunami taamaatitsisarnerit akikinngillat. Annertoorujussuarmik sulinermi aamma kinguneqartitsisarpoq unnuiffissat nerisassaqartitsinerit allallu. Taamaattumik soorunami uagut soqutigisarisorujussuuarput angerlamut apuuteqqinnissaat suliniutigissallugu. Aamma taamaaliorpugut. Soorlu oqaatigereeripput Qaqortormiut K33-meersut Tasiilamut futsaleriaqataasut Islandimiut timmisartuat Örkli Air-meersoq attartorallartillugu angalanerat iluatsippoq. Taakkua Tasiilamut unammiartortussanngoramik Air Greenlandip timmisartui inissaqartitsinngimmata. Angajoqqaat suliniuteqarnerisigut timmisartoq 19-inik ilaasoqarsinnaasoq akisugaluartoq attartorpaat. Aqqussuarlu takigaluaqisoq angerlamut ippassaq apuupput. Inuusuttuaqqat K33-meersut angallassisuat Sofia Rosa Jakobsen Tasiilameereerluni ullumi suliffimminut suliartoqqippoq. Ippassarlu Qaqortumut tikikkami ima ippoq. Annakkuummernaq. Angalaneq imaannaannginnikuu-, kisianni imaannaannginnikuunermut, inuusuttuaqqat angalaqatiginerat taamatut akisitsaaffik annertunermut. K33-mi inuusuttuaqqat Tasiilami futsalimik pissartanngorniuteqataasussanngormik aallaqqaammut siumut utimullu angallassisussaqarsimanngikkaluarput. Siullermik Air Greenlandimi inissaqannginnatta angalanissamut, GM-imi peqataanissamut Tasiilami. Taava nammineq ujartuipallappugut uniinnarusugata. Arsariartussat angajoqqaavisa aningaasaliisussarsiornerisigut Islandimiut timmisartortitseqatigiiffiat Eagle Air timmisartumik attartorfigissallugu iluatsippaat. Arsaqatigiit 11-it sungiusaasup angallassisullu 13-iullutik angalanerat 350.000 koruunit missaannik akeqarpoq. Kulusummukarpugut, timmisartoq mikigaarmat takuinnarlugu uanga nangiaammeraluarpunga kisianni angallarikkami nuanneqaaq mikisinnguugaluarluni. Kulusummippugut, kitaaninngaanniit timmisartut sinneri tamaavimmi aflysertut Air Greenland. Tasiilami unammersuarneq naammassereersoq Tasiilamiit Qernertuarsunnut snescooterinik attartorlutik ippassaani angalapput. K33. Kulusummukalersiuk. Inuit ikiuukkumatina maani tupinnaq qujanaq. Snescooteri. Aa. Nuann' inuusuttuartartut misigisaqalaavit. Qernertuarsunniit umiatsianik Kulusummukaanneqarput, Kulusummilu unnueriarlutik timmisartuaraq attartugartik ilaaffigeqqillugu Narsarsuarmut ippassaq apuupput. Oqiliallannaq taamatut ingammik. Taakku nalunagillu ilagisarpassuugut, suli nikinngitsut Tasiilami uagullu. Oqarluaannarani ingerlaqataaginnarluta. Kianaarsinarpoq. Alianaak kujataa. Narsarsuarmiit angallatit aamma attartukkatik marluk ilaaffigalugit ippassaq ualikkut angerlamut apuupput. Unammersuariaqataasullu allat suli Tasiilamiit aallarsinnaanngitsut Sofia Rosa Jacobsenip angerlamut apuulluarnissaanik kissaapai. Uagut ingerlaqataaginnarluta qujanaq. Kisianni kissaappakka apuutiliivissaq angerlamut. Inuusuttuaqqat Qaqortumiit Tasiilamut arsittut apriilip arfineq-pingajuani Qaqortumiit aallarput. Uummannap sulluani qaqqat sisoornissamut aarlerinaatillit nakkutiginiarlugit Karrat Kangerluani alutornaarsuummik aasamut ikkussuinissaq pilersaarutaavoq. Qaqqap Karrat Kangerluaniittup 2017-imi sisoorneraniilli alutornaarsuutinik aatsaat ikkussuisoqalerpoq. Og hvis vi stiller det hertil, fordi så kan vi se både en kamera til Karrat 1 og 2. Alutornaarsuutissap atortussai ima ikannersut nunami sumiikkaluarnersumi ulluni makkunani suliarineqaleruttorput. Det bliver et overvågningssystem. Nunap nikerarneri aarlerinaatillit alutornaarsuutip atortorissaarutaasa ilaannit nammineerluni naatsorsorneqartalissapput. Paasissutissat nakkutilliissutineersut katersorneqariarlutik nalunaarsuutinut, tassa dataanut katersivimmut nassiussorneqartassapput nalunaarsuutinullu ilisimasalinnit misissorneqartassallutik taamaaliornikkut ataavartumik nakkutiginninnerusoqarsinnaalissaaq. På stedet så får vi meget bedre. Sumiiffimmiit assilisat ersarinnerusut pisalissavagut, isikkivinniillu allanit paasissutissanik pissarsisinnaanerulissalluta. Uummannap sulluani alutornaarsuutinik ikkussuinissaq aasamut pilersaarutaavoq. Siullermilli alutornaarsuutaanaq ikkunneqaqqaassaaq. Ilimasaarummillu naleqquttumik nunarsuarmi nassaasaqanngimmat immikkut ittumik naleqqussakkamik ilimasaarummik sanasoqaqqaartariaqarpoq. Vi planlægger også at udvikle et alarmsystem. Ilimasaarummik ineriartortitsinissarput aamma pilersaarutigaarput. Taassuma qaqqat sisoorneri apeqqutaatillugit tassaarsuup qanoq portutigisinnaanera missiliorsinnaavaa. Tassaarsuaqassatillugu ilimasaarummik nunarsuarmi peqaraluarpoq, taakkuli Uummannap sulluani sikusartumi atorneqarsinnaanngimmata immikkut ittumik sanasoqartariaqartoq immikkut siunnersortip nassuiaatigaa. Vi har så meget havis og isfjelde. Sikusarpoq iluliaqartartorujussuullunilu. Ilimasaarutit ullumikkut atorneqartartut atoraluarutsigit aserortussaavaat. Taamaammat ilimasaarummik nutaamik ineriartortitsisariaqarpugut tamannalu piffissamik atuiffiusussaavoq. Karrap Kangerluani qaqqap 2017-imi sisoorneraniit ukiut tallimanngulillartullu alutornaarsuummik ikkussisoqartussanngorpoq. Taama sivisutigisumik alutornaarsuummik piareersaasoqarnera arlariinnik tunngaveqartoq Eva Malslerip nassuiaatigaa. Misissuinerit siulliit Nuugaatsiamut sammitinneqarsimapput, siornalu GEUS-ip paasissutissat nutaat saqqummiummassuk Karrap Kangerluani qaqqap sisoorsinnaasup eqqaani allami aamma ulorianartoqartoq alutornaarsuutit atorfissaqartinneqartut qanoq ittuunissaanik pilersaarutit allanngortinneqartariaqarsimapput. Hvis hele den ustabilitet kommer ned på en gang. Qaqqat aarlerinaatillit ataatsikkut sisuulissagaluarpata Nuugaatsiamuinnaanngitsoq Illorsuarmuinnaanngitsorlu, kisianni Uummannap sullua tamakkerlugu ulorianartorsiortinneqartussaavoq. Taamaammat qanimut misissueqqittariaqarsimavugut. Karrat Kujataani qaqqaq sisoorsinnaasoq alla kigarsimamik taaneqartoq sapaatip akunnera kingulleq aamma paasineqarpoq. Kigarsimami alutornaarsuutinik aamma ikkussuisoqassanersoq qaqugulu tamanna piariissanersoq immikkut siunnersortip akisinnaannginnerarpaa. Fra den tidspunkt, vi har hørt om det. Tamanna tusaratsiguli qanoq iliuuseqarfigissanerlutigu eqqarsaatigaarput. Karrat Kangerluani alapernaarsuutissat ajoraluartumik kopiiginnarlugit atorsinnaanngilagut. Sumiiffimmi tamarmik immikkuullarissuupput naatsorsuusioqqaartariaqarlutalu. Tamaviaarluta periarfissat maanna misissuleruttorpagut. Naalakkersuisut Karrat Kangerluani alapernaarsuutinik ikkussuinissamut 4,4 millioner koruuninik aningaasaliipput. Taakkulu aningaasat kigaarsimami atorneqartussatut naatsorsuutaanngillat. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliarsuup paasissutissat nutaat pillugit Karrat Kangerluani alapernaarsueriaatsimik ilimasaarutinillu pilersitsinissamut tunngatillugu misissueqqissaarnermi inassutigaa kigaarsima aamma ilanngunneqassasoq sulinerlu sapinngisamik tuaviuunneqassasoq. Taamaalilluta ullumikkut apriilip 20-ani Qanorooq naammassinialissavarput. Nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-ikkut qaqugukkulluunniit takuneqarlutillu atuarneqarsinnaaneri naggataatigut eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.